Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rova Indrawan. Di sini saya akan menjelaskan tentang hasil dari eh, codingan saya. Yang pertama, deklarasi gunung 1, gunung 2, dan gunung 3 agar bisa nanti digerakkan waktu dalam coding. Lalu matahari, dan ini IMG sama MLNG untuk input gambar. Nah, yang pertama preload, IMG sama saya pakai Superman, lalu MLNG saya pakai ini untuk malingnya, dan untuk setup pakai 400 kali 300 dan frame rate 20. Untuk yang pertama fungsi draw untuk langit, untuk warna langitnya, dan kedua untuk gunung fill 71566 untuk warna hijau, dan ini untuk ukuran setiap gunung agar bisa digerakkan. Lalu untuk tanahnya 193, 140, 68, dan untuk matahari 255, 255, 100. Habis itu untuk jalan hitam yang ini menggunakan rek 0225, 400, 300. Nah, untuk menampilkan Superman, saya memanggil variabel yang di atas tadi ini dan meresize-nya 90 ke 90. Hal yang sama saya juga lakukan pada gambar malingnya 80, 200, dan resize 90 kali 90. Nah, untuk animasi ini saya menggunakan variabel seperti ini untuk bisa menggerakkan dan melambatkan. Lalu untuk menambahkan teks Superman seperti ini, untuk ini Superman mengejar dan maling. Nah, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.